Dawid, co ty robisz? Zdrapuję, To ja chciałem tylko pokazać, jak to naprawdę wygląda. bo przygotowania są bardzo proste. No kupujemy co? Kupujemy zdrapkę. Musimy oszukać, że mamy 18 lat, Mikołaj. Kupujemy, wydajemy pieniądze od mamy, bo powiedziałem, że jadę na wycieczkę szkolną i mama mi dała. Jaki jest, Dawidzie, naprawdę zdradź, jaki jest tak naprawdę sekret tego, żeby coś z tej zdrapki fajnego wyszkrobać? Trzeba iść tak, przede wszystkim przez 3 dni nie można jeść potraw mięsnych, przed nagrywaniem zdrapywania oczywiście, nie? Nie można jeść potraw mięsnych, w ścisłym poście oczywiście, nie można współżyć, trzeba iść do Komunii Świętej, wtedy dopiero możemy zacząć myśleć o kupnie. Jak kupimy, moi drodzy, no to cóż, pieniążki, oczywiście tylko i wyłącznie legalnie zarobione, nie można w żaden sposób pożyczać od mamy, musimy zarobić legalnie, wręcz charytatywnie i najważniejsze jest to, żeby pani, która sprzedawała, moi drodzy, też była oczywiście dobrego sumienia, nie? Bo jeżeli to jest jakoś taka baba, wiesz jak, nie? Jakoś chachorka, to niestety. To musi być taka fajna baba, wiecie, taka rozsądno, też po komunii oczywiście, nie? Po spowiedzi. Bez przywiązania do grzechu ciężkiego? Bez przywiązania. I moi kochani, cóż, i się tak robi, tu proszę zobaczyć, tu jest profesjonalne światło, tu jest Żyd i będziemy tak nagrywać. I tak to jest, no. A jakby mnie ktoś spytał, a jakbyś wygrał 100 000 złotych, czy byś to pokazał? No nie pokazał.